Уус Алдан улууһугар кулун тутар маҥнайгы күнүттэн биллэриллибит 70 албан аат күннэрэ тэрээһин иитинэн Уруйдан Улуу Кыайыы сыла диэн ветераннар үҥкүү коллективтарын икки ардыларыгар улуустааҕы куонкурус ыытылынна. Республика үрдүнэн үлэ бары эйгэтигэр ситиһиитин иһин бастыҥ баһылык аатын ылбыт Өлтөх нэһилиэгин баһылыга Николай Николаевич Сивцев бэйэтин дьонун-сэргэтин көҕүлээн, бальнай үҥкүү түмсүүтүн биир бастыҥ кыттыылааҕа. Тэрээһин Өлтөх нэһилиэгин үҥкүүһүттэрин толоруутугар «Синий платочек» диэн үҥкүүнэн саҕаланна. Сардаҥа үҥкүү бальнай коллектива тэринэн бу хаһыс таһылбытын дьарыктана сылдьабыт. Ол курдук оттон биһи нэһилиэкпитигэр быйыл международнай фестивальга баран кыттан эр дьон модун эр модун диэн эр дьон ансамбллара ситиһиилээхтик кыттан кэллэ. Ол курдук гран-при буоллулар. Дьахталлар Долгураҥ диэн ансамбллара лауреат аатын ылан кэллэ. Конкурска барыта 12 бөлөх 172 үҥкүүһүт кытынна. Балаһыанньа быһыытынан коллективтар иккилии үҥкүүнү толордулар. Бастакы үҥкүү сэрии, иккиһэ көҥүл темаҕа үҥкүүлээтилэр. Сорох нэһилиэктэр анал үөрэхтээх хореографтара да суох буоллаллар, бэйэлэрин баҕаларынан бэлэмнэнэн сүрдээх үчүгэйдик кытыннылар. Манна кэлбит дьоннор, кыттааччылар, ансамбллар наһаа үчүгэй үҥкүүлэри туруорбуттар эбит. Бу улахан нэһилиэктэр уже көрө сылдьабыт. Адьахайын сөхтүбүт. Үҥкүү дьоро күнүгэр кыттааччылар эрэ буолбакка, аҕа саастаах ытык дьоннорбут нэһилиэктэрин делегациятыгар киирсэн, кэлэн күндү ыалдьыт буолан, үөлээннээхтэрин үҥкүүлэрин көрөн сэргэхсийдилэр. Нэһилиэктэр бэйэлэрэ бэлэмнэнэн, тэринэн кэлэллэр. Таҥастара-хаптара наһаа үчүгэй эбит. Конкурс түмүгүнэн улахан бөлөххө бастакы миэстэни Найахы, иккис Мүрү, үһүс Лөгөй үҥкүүһүттэрин бөлөҕө, кыра бөлөххө бастакы миэстэни Бастакы Хоро, иккис Өнөр, үһүс Чэриктэй нэһилиэктэрэ ыллылар. Бу курдук аҕа көлүөнэ дьоммут олоххо тардыһыыларын, актыыбынастарын көрдөрөн ыччакка үтүө холобур буолаллар. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.